Halafu rambilwa ukaya ye Komori pia ngwadjo hundriha Marseille djana. Eka mdjuwa waka wangapvi? Bataille de chiffres, ngapvo wamba waka wararu, ngapvo wamba waka 10, ngapvo wamba waka 50, wala ngapvo wamba haka mdzima. Ila hamba mndru yatsu Ngarishukuriyao wananyasi walio Marseille, Wakomori walio Marseille, ra wahuu ra watiti, ra mme ra mshe, watsukubali wahuza wongwana wahao. Wakubali, ngasina zenyi shahidi zahe notabilité ya Marseille, uka waparwa, waproposewa pumba na mapesa, no wende harimwa maandamano yala kwadjenda. Apvo nge, mawirana wa Marseille kwatsiba warinikashe yawo. Haizo, ngaridjo henda ne barnamaji kwezi. Sha kabla ya para wanama wadjo dja pvanu, wadje wasome liste yahe ma prisonniers, nani wandru ikao wafariki, ngamtsaho nirongowe. Riono wananyasi walo Komori watsodja urongowa, wafanya mapicha wasisi harumwa Facebook. Mwengoni mwawo nde mwananyasi Cheikh MC, wabaya emiyomo, hawonesha kapvatsungwa. Kwezi shanga djitukufu. Ngamtsaho hena mndru ulo pvanu, rikaze wo muhono pvo hanywa dju, riwonese ka karitsudja urongowa keke sukani. Na ribeze hanywa. Marahaba, marahaba, marahaba. Kwezi, rikandza riwonese wananyasi walo Komori ka ngaridjuwa uka mbaraze hanywa. Wa imma, ngaridjo kanda minwe yahanyu, ngaridjo kanda mihono yahanyu, ngaridjo kanda miyomo yahanyu, ngaridjo kanda matso yahanyu. Wa imma, ngaridjo urongowa mpaka mpakani, Colonel Azali Assoumani kudjoroha. Walawe! Ngamkaribisho mwanamshe wahangu Fahamia na Ibrahim na Nina Saidi, mdjuwa hapvezi, na mdje pvanu kwezi, mdje mtekeleze liste yaho wandru ikao wafariki ne dunia, heze bombu, heze mizinga za Colonel Azali Assoumani, nano wandru ikao emakati yanu, ngwadjihundra ula djo. Kwezi, e liste ya handani, e liste. Ngarendao kwezi. Ngarendao kwezi. Handani ngarisomao e liste yaho wahafa, ena udjo soma ngadjo hamba Mngu na mrehemu. Ngarandisao ye liste yaho wananyasi ikao wafa hasibabu nde mizinga harimwa ezi ya Colonel Azali Assoumani. Oh, marahaba. Salamu alaikum. Wamsome liste wananyasi wafariki Mngu na warehemu. Wamdjiso mwananyasi Hamada Saidi alias Gazon. E mwananyasi Commandant Faisal Abdou Salam. Mwananyasi Major Nasreddine Abdourazak. E mwananyasi Salim Nassor. Ni wananyasi, ni wanazidjana wafa Ndzuwani, unu Mtsamdu wala Medina, rifiwa ni wananyasi wane. Mngu na warehemu. No wananyasi waili waulwa juzi, usiku ila heze vote ya 24 mars, unu Pomoni Ndzuwani, wafariki Maore. Liste. Sokoli, ani mwananyasi Nail Mutsamdu yaulwa wa le 26 septembre, Ndzuwani, aha, babu, hafufulwa ho prison. Voilà, hafuntsu ndraru wa beroha. Mngu na mrehemu. Marahaba mwanama Percy. Apvaha kwezi, ngadjo hela na usoma ye liste yaho wandru ikao ngwadjihundrao shimani apvaha. Harimwa ye liste iyo, ngedjo kiri mavumbulo wandru ikao wesa wafungulwa, kadja wahira wakartire, wa imma, hena mndru djo usoma apvaha kwezi. Ngaritsahao rambe ukaya libéré. Iyo, le kalima ritsahaoni, hena mndru djo usoma apvaha. Assalamu alaikum. Ngaripvishira marahaba kwa Djuse Midu. Ngaripvishira marahaba kwa Djuse Midu. Mdje mrangariye hamwe. Mkubwa yinu. Ngamnishiyao. Ngarihwishiyao. Marahaba. Wananyasi ze famille zahatru wa Komori pia. Donc, ngamsitao madzina yahe wafungwa. Wadzina waho wafungwa, Monsieur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Libéré ! Ancien président de la République. Monsieur Salami Abdou. Libéré ! Monsieur Ismaël Ali Kassim. Libéré ! Monsieur Al-Moutawakil Ahmed. Libéré ! Monsieur Saïd Ahmed Saïd Turki, SAST. Libéré ! Monsieur Jafar Ahmed Saïd Hassan. Libéré ! Monsieur Hassan Ahmed Saïd Hassan. Libéré ! Monsieur Alian Khalifa. Libéré ! Monsieur Youssouf Mze alias Taoufik. Libéré ! Madame Siti Nour Saïd Turki. Libéré ! Colonel Ibrahim Salim. Libéré ! Commandant Faisal Abdou Salam. Monsieur Elhad Ibrahim Khalifa. Libéré ! Monsieur Mohamed Ali Abdallah. Libéré ! Monsieur Kadri Chifa Mohamed. Libéré ! Monsieur Kassapa. Libéré ! Monsieur Mohamed Ali Abdallah Régnier. Libéré ! Monsieur Ahmed Soulé. Libéré ! Monsieur Toucha Djohar. Libéré ! Monsieur Ahmed Hassan El Barouane. Libéré ! Monsieur Fakreddine Djaafar. Libéré ! Monsieur Abswar Ali Ibrahim. Libéré ! Monsieur Sirajuddin Ben Mohamed. Libéré ! Monsieur Mohamed Ali Saïd. Libéré ! Monsieur Kamaldine Saïd Dali. Libéré ! Monsieur Ahmed Bourhan. Libéré ! Monsieur Dahalani Siaka. Libéré ! Monsieur Saddam Tahir. Monsieur Saleh Asmani. Libéré ! Madame Nasra Saïd Hassan. Libéré ! Monsieur Mahmoud Tadjoudine. Libéré ! Madame Ouria Hussein. Libéré ! Monsieur Ahmed Mahazi alias Archimède. Libéré ! Monsieur Hassan Mohamed. Monsieur Chamoum Lidas. Libéré ! Monsieur Kamaldine Sendou. Libéré ! Monsieur Ahmed. Libéré ! Lieutenant, vous m'entendez ? Oui. Lieutenant, pardon, Selemani. Libéré ! Abou Sondi. Libéré ! John Boloz. Libéré ! Mohamed Sondi. Libéré ! Abdou Massoula. Libéré ! Louis Ritter. Libéré ! Cyril Castellitti. Libéré ! On finit la liste des prisonniers politiques. Ngamdjo msomea djiyo, inshallah, ntsi ya djo usabo ntsineno ya rohahe. Sitsuwasomea djiyo, hanza. Baada kwezi radunga ye liste ikao ha masikitifu, ika paji mbili, yaho wanu ikao ngwadjihundra oharumwa zela djoli za hezi ilo Komori leo, na mdjoka ya masikini, pvala karidjatiya wanu walo harumwa ze résidence surveillée. Emani mnadjo dunga pvanu, ngatso zitiya, apvo ngaratsaho ze samaha izo kwezi. Azali ! Kiki ! La mouvance ! Esirikali ! Diaspora ngasi pvanu ! Nani tusemi hono ! Kwezi ! Kwezi ! Msaidiye ! Mwiba ! Idjihadi ! Balu ! Ngasi piya na walawa ! Kwezi, kwezi, shama djitukufu. Kwezi, shama djitukufu. Ye mwana, ye mwana riwalawa leo, si wana ridjo zidjana, rilo na maha 20 uheya, ngasi na wazee wahatru, wadjomba wahatru, wayiwana, aux années 80, wawana na ma mercenaires. Kwezi, ngariparao mze wahatru, Idris Mohamed. Woyi nde mndru mwengoni mwa wandru wawana, o côté ya Moustapha Said Cheikh, ili wawane na ma mercenaires. Ngena dhwamana wahe Comité Maore. Hayizo, yauka Komori, hapviri Farantsa, rimwambiya, yadje yadjeleze uhusu ne mswiba wahundra ye Komori. Mze wahatru Idris Mohamed. Tafadhali, Président. Ndrego djitukufu, assalamu alaikum. Mimi ngamwenshi pvo ntsi dju. Apvo nge ngamrongowo, ngamdjulo pvo ntsi dju. Nimwambiyeni kaya, izo mfanyao zinu, zirendeha tarehi nkuu harumwa entsi. Pvanu mndru angalia kaya, mdjuha hawedji hunu. Sha ngapvo wadjuha Marseille, ngapvo wadjuha Dunkerque, ngapvo wadjuha mahala mendji, ngapvo Lyon, ngapvo na wasaya. Zinu tsi ndrongoo za paro djiri harumwa entsi yinu. Zinu ndrongoo zidjoka udjia harumwa tarehi. Zinu ndrongoo nkuu, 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 nkuu. Apvo nge sisi, izo ngadjo womba ndo ukaya, ye djitihadi yinu, ne namna mwahima ha huzuni na shime, ziwaswili. Mwenye mndru ngurambua ukaya, ngapvo utungu mwindji, mwindji, mwindji uliho ne zidjiriyo harumwa entsi. Sha wo utungu uwo, nge lazima udungane na umakinifu tsena. Ili ridjuwe ndo namna ya ufanya. Ili riwone namna ya uhaswilisha ze mbwana zinu, riwaswili pvahanu. Na hayapvo ngamdhani kaya, nge lazima risisindie, ndrongoo ndzima nkuu. Ndo ukaya pvanu Azali havotiwa 2002. Ze voti izo kazidjaka za nyongoha. Wandru waridhi. Havotiwa 2016. Ze voti zikana miguu guma. Sha wandru waridhi. Sha ikado raru inu, wandru kwana udjuwa waridhi. Yeka ndo raru inu, inu itumbu ye mipaka piya. Karidjaparo ona voti zawaziwa, mahala pvoko wandru kwatsudjuwa ndahupvi. Sha zo votiwa harumwa ze biro. Iyo, ngayionesao ndro pvahanu wandru wahonda. Ya uka le kumbi, le kumbi libihwao. Rangu wakati Azali yadjimilikisha ze assises, hamiya ngwendo, katsuishiya, katsuona, sha hamiya ngwendo, ili yadjimilikishe hezi. Kufanywa hama ntsi ile, ila tsi haye she, ngudjo fanya izo wandzao. Apvo nge, yo muhimu kabisa ya ukaya rara mwendo, yeka ngapvo wandru wandzao, wafanye hama sisi, ngariwaniyao ezi. Hau rihimiliya wandru. Sisi ngariwaniliyao entsi yahatru. Ngariharayao le kumbi. Ngarambao uka kapvatsi mndru ngudjo djuwa yadjimilikishe ntsi ya meka inya haye she. Kangufanyo eza wandzao, meka zina ukiri. Ye mana lelo rirema Azali, rirema Azali, tsi Azali mwinyi, sha Azali, raisi, ya hadja yafanyao, ndrongoo pvoko, ngaziridjizao dingoni. Ye ntsi yahatru ika ipvangayo. Riwana na ndrongoo zindji na ni ma mercenaires mfano. Maka pvadja wadisa uka démocratie ike inga gobu. Sha lelo, mndru ngurengwa afungwa pvatsina kaya, kawatamba tsongeza. Zo riharayao. Apvo nge mi tsotsa nike mle nimenyeni wakati mwindji. Soko nimwambiyeni kaya. Pvanu izo nimfanyao zinu, zinu zonesao ukaya, mpvuwa ngayo nkuu. Ye diaspora yahatru, iha daraja ya nyumeni. Ikauvisa yentsi. Harumwa ndrongoo zindji, sha lelo idja harumwa daraja ya ukaya, ngetsahao irenge fungu, harumwa namna ntsi yahatru isiwao. Wandzao wahundre ze dhwamana za, ani ze haki zahao. Ziridhilo. Watsi ndo hadalo harumwa ze ndrongoo sha pvanu wahundre ze fursa zahao za uvoti, ze fursa za ukana mawakala pvo ntsi dju, ze fursa za hamba kaya, ze ndrongoo zendao nayi ngwaziwaniliyao, ili watremvu ze bwana za kinantsi, zifanyao harumwa entsi. Almuradi mimi, ngamdhani kaya ngamwonao tsena ukaya, wo mdjo wahanyu, wo rundumu wawo, walo pvo ntsi dju. Hasa beke wo harangu, sha ndo wadiswenda usoni mwi, ndo usoni mbali. Mwishiya ukaya, Sudjini wadjuha wafanya maandamano. Mwishiya ukaya, Mbeni wadja wadjuha. Mwishiya Ukazi, mwishiya Debeni, Hani, na Ikoni. Na Zahani, ani mahala mendji, hani ngamisa ukaya. Eze bwana zinu, ngizo na faida nkuu harumwa entsi. Sha ha utimizi. Na bo nikale radhi ngamdjo rengwa kizungu, ile wanazidjana wanelewe ndo. Je tiens à m'adresser à la jeunesse. Vive la jeunesse ! Vive la jeunesse ! C'est l'espoir du pays. Ça a toujours été l'espoir du pays. Hayi saya, pvadjiri ndrongo ndziro harumwa entsi. Ah, pardon. Kana ndrongo kizungu sha, c'est. Chaque fois que notre pays a accompli des pas importants en avant, c'est parce que la jeunesse a trouvé les moyens de s'organiser, de formuler des revendications, de mettre en route des voies de lutte. Et c'est ça qui a amené l'indépendance. C'est ça qui a amené le fait que les mercenaires ont été vaincus. Et aujourd'hui, c'est cette jeunesse-là, si elle se trouve au cœur de tous ces combats, si elle arrive à canaliser ce mouvement, si elle arrive à en tirer tout le maximum, que quelque chose jaillira et fera que notre lutte aboutira. Rihara ya ze voti, wazani ka baraka. Karadhi. Karitsuhandza ye CENI ila, ila CENI ya ndrabo. Ono waono 2016, izo wafanya. Karitsuhandza ye Cour suprême ila, ya nomewa ni mndru mdzima, yo kena kiri. Apvo nge ngarandzao voti za haki zidjofanyiwa harumwa entsi. Ngarandzao wafanyihe sharia, pvoko wanu, ngudjo kashidunge, entsi yahatru, idjo pvahanu yendao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba! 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 Vive la jeunesse! Vive la jeunesse! Marahaba, Sultan Idriss Ibrahim. Idriss Mohamed, pardon. Diaspora ngasi pvanu! Même pas peur ! Même pas peur ! Ngamwono banderole tsena ziwa pvala, même pas peur ! Ngamwono tsena yandziwa, le pouvoir par le peuple et pour le peuple. Allô ? Ah. Allô, allô, allô. Ewa, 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 ewa. Ayi, mdjo kamna mbia rangu hale, mdjo kamna djikutsi, djo djibiwa. Kwezi. Baada radunga ye témoignage ya mze wahatru kwezi. Ngadjuwa ukaya Azali hadisa, oui, rangu hale mdru harumwa ezi wa imma. Randzi le wakati yandiso djuruhi. Wandru wanambuwa ukaya mfa leo tsi ndo mfa maudu. Haizo, ngamdjo pare mwanama Fahardine Said Abdou, yadje yaonese ye zitrendwa za kifudjari ikao zipvitiwa harumwa ezi ya Colonel Azali Assoumani, nano yaonese kalima uhusu ya mafundi walo Komori, no mshangilio owi opveu wa hezi ya Azali. Karibu mwanama Fahardine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama de namna ridjuwao sontsi pia, ezo ndrongoo rizifanyao zinu, sha ngarifanyao mba ndo ambao témoignage. Nde mana wekayao, ngasina furaha na mshukuriyani hudhuri yahanyu. Na pvatsina zinu ngashitakiao, ro wazungu, ro warabu ikayao, wende ngwasaidiyao ebujirimu ikayao ngumenyo ntsi hatru. Haizo, holiho ngasina wandzani, ngasina wadjeni ikayao ngwaridungao, ngamdjo renga dakika ndzima, ili riwarongoze, esha tsongeza ratsanganyiha pvanu, ili watémoigner ya ukana ngasina mndru wa kongu dhulumu ntsi yahatru. من الجالية جزر القمر في مدينة باريس وضواحيها، نحييكم تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. وها نحن جمعنا هنا في ساحة لا ريبوبليك لتنديد الجرائم التي ارتكب بها الرئيس غزالي وحكومته. الكل يعرف أن هذا الرئيس أو عثمان غزالي دمر بلادنا وأدخله في نفقة مظلمة. الكثير يقولون أنه اسمه أبو لقمان. حضرات السادة، كما قلت لكم أن الكل يعلم أن من 2016 جزر القمر تغيرت تماما، خاصة بعد أن بدأ غزالي ودمر كل القوانين البلاد، ورفض بعض الموظفين وقتل وسجن الأبرياء، وأخيرا سرق الانتخابات القادمة، فهو الآن ليس رئيسا ولكن منقلبا. حضرات السادة، ندعو كل الدول وندعو كل المنظمات العالمية أن تساعدنا، خاصة جزر القمر، من هذا الظالم، حتى نكون لنا دولة مستقلة في الأمن والسلامة والرخاء. Azali! Azali! شكرا. Kwezi watukufu, haina wakati mndru yapara pvahanu yo ulazimu yadjuwe esha ripara pvanu hindri. Riambilwa ne mafundi watru ya ukana, إذا سكت أهل الحق, oko wandru wikayao ngwaona haki, wadaza, فيتوهم أهل الباطل أنهم على حق. O wandru wako ngwarendao zena iwo ufikiri pvala ndo warendao ndro. Raredja wakorije, wadjikorije djana, o wandru wakahandza wasaidie e dhwalimu wa Azali. Kwezi watukufu, owendji harumwa sisi, ngwamba uka namwende ba mi ngambaka harumwa Facebook, namwende ba mimi ngamrio moto. Kayiri eka mndru apasho moto rahano omndru wa jahannama. Haina mndru wa Kongo djoshinda yadje pvanu, yadje yaonese e mwananya wikayao hafiwa. Hau yaonese mwananya mwanamshe wikayao. Risa ngarendeleao harumwa Ramadhani. E Ramadhani iyo, ngapvo wandru wadjoka ukantsi, wambe, nguna mrehemu mdrumme hangu, ngapvo wadjoka ntsi wambe ukana, eba ni mdrumme hangu, ngena muo wa fura, djoka rifunguwa pvadzima, yo nde mana wikayao, haina ulo na roho. Ulo na damu nge lazimu yo yadje, yaonese ya ukana, ngasi pvadzima nanyi hata o wandru wanu ili rwatowo. Kwezi watukufu, nge lazimu yo ridjuwe ya ukana. Eka haina mndru nguriyo oka ngudjo pasha moto, au ngwandzo ende yafanye mashuhuli, au ngudjo kandza djase Comores vacances. Apvo uwo mndru djihadayo, au kasontsi pia, haina mndru ngena fami, ngena mdzadze, ngena wana, wawontsi pia. Pvanu, inu rifanyao shinu jihadi. Unu mndro wa ntsi ya harumwa entsi yahatru, usa urenge wandru, wandru wadjikayao, waisa wafu, wasa wafungwa. Eka karidja tsanganyihana uzima, yapvo ngaridjo ula hasara. Eka ngasi pvanu sontsi pia, o watsandza wadje, no wariyao moto, ricollecte eze ndrongoo wekayao nde madjarima yafanyishiha harumwa mamili, rimoneseni ili heni udjo, yaparo wasaya, yadje ba iyo ndiyo mtrume, yahamba le kalima la mwiso صلى الله عليه وسلم hamba ukana, فليبلغ منكم الشاهد الغائب, eni ulo présent, na mi yotso pvanu ya uka ngorendo nayi, ba, enge wo nde wafiwa udjo tambiye eke kapvatsi yahenda, hau enge wo nde wafiwa, udjo tambiye eke nge uwono mwananyaho hende mwangariyo wala wauwa wambe salama. Usiku wa djana ngapvo wandru wafanya mna nuni, wende wamba ukana hari ngwandzao amani. E mna nuni wa amani, Mwenyezi Mungu hamba ukana لم تقولون ما لا تفعلون. Basi, o wandru wadja hunu, walipvwa. Ngaridjo wadjibu, kiasi ya uka haina udjo kandza, yani kwa mapesa, yadje hunu, yadje yarimanise, yaritria harumwa kodo, basi udjo mwambiya yadje ngudjo wamba enda wewe. Haizo na ulesi wa pari, pvo ridjo wadjibu pvanu. Eka leo ngasi pvanu sontsi pia, ngapvo sujet zindji. Ya mwando, ndo udjo ukana, haina mndru yandzo yarume ntsi, mbano we ya lazimu ya mwando ndo ustehi eze kanuni, e sharia, ili wandru wake harumwa amani na usalama. Iyo nde ndrongoo ya mwando, randzi 2016 Azali ikayao ndo ya idanganya. Tsi djau. Hakantsi tsena, hadja hafanya mbayo ndiyo ambao assises wekayao, mi mongoni mwa wandru wekayao wadjuwa. O walozi wamba ukana akili ya mhunga mbweza haidjuwa. Wakati mhunga yandzo ile, mna hivi, basi mbweza yo mnikwa mndru mdzima, wakati ila hamkabili, basi risa rimwelewa izo yandzo yafanye. Hafanya uka ngwendo yafanye assises, ili rienshi harumwa amani, ngamwonao ze résultats za zile assises mwaka uzifikiri. Eza pvili, hende hakaza mbayo ndiyo ambao istifta, hakaza uka ngapvo référendum. E référendum iyo, haina mndru yasaidia dhwalimu, basi, yetso rudi hamkaushi hamangamiza. Ndawo hawao, wakauha, wende warenge mndru ndawo wa Mungu mhono watamba, waulwa, watabasa, karitsudjuwa zile djiri lazima. Baada yapvo, eka sontsi pia, ngasi pvanu, tsi ndo ukando wa hafa basi, hau ndo wafungwa, sha mwishiya, hama mndru wekayao ye akili yende vacances, hauka ngwambo ukana, émergence, haina shababi ngudjo hundra hazi, basi owendji apvasa ine mashababi ngwaulwa wao no ufungwa, yapvo rikandza rambe hindri. Owa mwando hende hamba ukana, O wandru wabala misumari wende wa usamvio na izo aéroport, kapvatsi aéroport ya ukana ikeke sikile ya shaha kandza harenge wandru ya wangamize, hende hafanye kuida, ili yadjo ntsi ya danganye, hama nde makatili yalo harumwa eze ntsi za shiarabu, hama Syrie na Egypte, yo nde hazi waka waifanyao. Eka ro dangana si wandru wontsi pia. Suwa eni mndru ngena mwananya, au mwandzani wako, hatwa hazini, hata Azali yadjo udja hawatowa yontsi pia, hapviri harumwa sheni ya kidjeni hamba ukana, tsitowa 2800, nani ngamdjo rudi nitowe tsena. Apvo haina mndru wako ngena mndru lo hazini, na djipange hauka hamba ngudjo rudi ya watowe. Yao mengoni mwa madjari mapvo ikayao, e mndru wambao émergence. E makere uke ngatsuwo beshelea émergence ya kwatsuelewa ya uka wandru wa évoluer nge lazima wandru wakena madji, wakena mwenje, wakena amani, wakena msomo, wakena lapitali, kapvatsi ya ndrongo ya woko tsifanyishiha. Sha ina wakati wandzao wende, wabaliao mnabwe wasaya, wende wazini wamba ngapvadjoka ufanyiwa kompanyi tsa inu pvanu. E kompanyi idjoka ufanyiwa, no wandru pia ngwadjoka undria prison, au ngwadjoka undria wafu, karitsu itsaha, ende za eda iniyo. Nge lazimu yo ridjuwe ya ukana eze voti za mafuti zafanyishiha usiku wa djana ngapvo yaka urongoa yamba ukana hadhulumiwa. Haina mndru ulo na akili apvasa Komori, yadjuwa uka e bwana ola uparwa djaza nge pvala, haina mndru ulo na akili kaza twenda harumwa voti ya isa adwa ka isho ibwa hata ndisho shendo shafanyishiha. Na izo mengoni mwa zanu wawoko, haina wakati ridjo uredjeze haki yahatru, kapvatsi wadjo udécider ika karitsuka mengoni, ili ratriya ze kanuni, haswatan ndo wa mwando diaspora. E bwana weyi, mengoni mwa ze ndrongo ndziro pvoko nguzifanyo, ngulaumu na udharau, atriya fitna harumwa entsi yahatru, na ndo kadjuzi pvanu waka urongoa hamba ukana, sisi wangazidja ndo wahuu. Basi, e mafundi wala ho juzi wala umona ya hadisi dawo naye, ngamwambiyo nde wamwambiye ya ukana, eka kutsu ambeza haki basi mndru kareme koti. Mnyezi Mungu alirongoza, o mafundi mwala uona Azali juzi dayi no roha yemu msaidiye. Ngamwambiyeni ya ukana, ika ulazima nganyi wandru mlo na imani, mliyao Mnyezi Mungu, mwambiye ukana Mnyezi Mungu harambiya, harumwa Surat Al-Hujurat hamba ukana, يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. Wandru kwadjo dharau, عسى أن يكونوا خيرا منكم, wandru mwadharau wayo kirike wakairi ranasi. Sisi ngarandzao rielewane, ristehilane. Djo kirike wa Mwali, wo kairi rana Ngazidja na Ndzuwani. Djo kirike wa Ndzuwani, wo kairi rana Ngazidja wa Mwali na ze ndrongo izo zontsi pia nge lazima haina mndru yadjuwe ya ukana Mnyezi Mungu ndo udjuwo, hauka harambiya ukana ولا تزكوا أنفسكم, wandru kwadjo djikaza kwa ndo wakairi. Ele dharau ilo Azali ngulifanyo, kapvatsi wandru wasubutiyo wamwambiya ukana tsi djao. Idjao misizoni, handjiya, haina wakati yendo rongowa, nguposheo e diaspora. Pvanu wandru wasaidiyao, wa créer ze emploi, wa créer ze usine. Walo na fikira, wo ustehi, o wandru walo pvondze, hauka wala wende ngwatsahao wadjo wawahi. Ntsielewa mndru wekayao, hamba ngena gouvernement, ngena wandru wasaidiyao, na communication, makalima hama nda yala ngalawao kapvatsi mndru wa umraria au yambe kana izo kazamba hau ya djiexcuse. Wadungao ngwaona uka président hata Mfarantsa mnamo mdzima. Yamwesha pia fanya ilo iliyo ubeza sa sama. Imagine mdzadze yazaya mwana, hata yawaswili maha ya uka, yende mumbe mana, yamba ukana hafu, halafu yaishiye, wala wamuwo wambe ukana, enda ba iyo tsi problème, problème ndo wakoza, na si ngari wangaliyao. Izo alama za uonesa ya ukana, akili ya raisi, yende vacances, nguna iredjeze, haula mtoye, angalie mwana. Ngapvo zabidi rambe ya timizi ndo uonesa uka, wakula wandru wadje hunu, wadje, wabale mapesa, ili wadje, wafanye ndrongo tsodo ndizo, wandru wao wakandza wadje, wariteze sheri, sha ndo uka riwadjibu. Kwezi watukufu, ngamshukuriyao, e jitihadi yahanyu pvo mwaonesa, sha, haina mndru wakao hapvula shambe ze ndrongo zinu, ngasi pvira riwadjibu pvanu kwezi. Ngasi pvira riwadjibu. Basi, rambilwa risomeswa ya ukana. خبر أخاك الظالم لكي يحضره الناس. Wala wandru wala wawate mndro, sha intelligence yahanyu isongeza i échapper. Amwambiyo wandru wanu ba wandru nambilwao ya uka wao ndo wanikwe mapesa wadje hunu wadjo wate problème. Ya uwadjibu ya uka, e watrende, yo uparwa Djuma, e wapvili ngapvo Ibrahima Hassani, ngapvo Salim Hassani, ngapvo mze uparwa Sultana Abdulaziz. Basi, e mwanamshe yakausa Omar El-Bashir Sudan. Kadjakana ndrongo zindji, wode mwanamshe woko wode yatrende mandamanyo hata yausa Omar El-Bashir. E ndrongo yakaufanya, hakaufanya hama wana pwemu watiti, wandru wakaubeshelea, iwate courage ya ukana, karitsuriya. Karitsuriya, basi o wandru wanu. Eka ngwao pvanu tsi dju, hauke ngwao pvondze, ngebidi wende wawambiye makalima mayili tsanu. Ewa mwando Djuma, ikayao yende yarumwa, nge lazimu yo yende basi sisi warumwa. Eka ngamwandzao, e namna ye mandamanyo yafanyishihao pvondze, wandru djo udobeshelea uka. Ibrahima Hassani! Ibrahima Hassani! Ibrahima Hisani. Na Salimu Hasani. Na Salimu Hasani. Enyi kanyina imani. Kanyina imani. Sultan Abdul Azizi. Sultan Abdul Azizi. Yende yarihoze pvalizi. Yende yarihoze pvalizi. Sisi wandru wa mezi. Sisi wandru wa mezi. Fakri wa Jangadabi. Fakri wa Jangadabi. Wakulemewa urendabi. Wakulemewa urendabi. Kaimiliwa tima dhambi. Kaimiliwa tima dhambi. Hayizo, ngamtimizi na umwambiani ukana, ngarendao harumwa e Ramadhani, e Ramadhani iyo, ramba rimwambiani ukana, ngapvo possibilité ya ukana, ritsanganyihe, watsidjofikiri ukaya e Ramadhani zayihisa, ngapvadjo ufanyishiha manifu sha tsamba nimwambieni ya ukana, ngapvo wasali eka ngapvo nafasi, ngapvo wandru watsukandza organiser rende rafunguwe pvwadzima, pvaye udjo ufanyishiha, watsidjo amba pvanu basi walelesa, ngapvadjo ukasali, wandru watsukandza djisaidiye wananyasi wakayao, waunane ne zitabu izo, ngaridjo ufunguwa pvwadzima, usiku mdzima, harumwa mfumo no tsiredje, ruwembezeni wa pvwadzima, sha izo programme weka wedjo ukaya, ngapvo onesa ukana, haina mndru, holiho unu mwezi wa amani, wandru wadjo udjuwa utiya eze kashtoni za ufunga zionese ukana nga lazimu iyo. Apvo ngiyango, ngaridjo ukasa apvo, ya uka, ngaridjo mparani, rimnikeni ze taarifa, ye namna ridjo uonana, udjo kana nguo ndjeu, ngudjo subiria, sha iyo kena uziya, wala e Ramadhani tsidjo yo utengeza, riduwaze wana protolo mwazini, riduwaze wananyasi wa ulawa hapa, riduwaze wananyasi ikayao wafungwa, ritsende rikantsi ridjo fungua, wandru sisi, rihedze wananyasi wekayao kwatsudjuwa, wadjwandza wafunguwe no wana hawo, wadjwandza o wandru waume hawo, wakentsi no wana hawo, no wandru washe hawo. Hayizo ngarimshukuriyaoni, ha mara ya pvili, harumwa kudhiri yaoni, Mwenyezi Mungu yadjo nika taufiki eka Mungu yapvendze, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, rike mongoni mwa wandru wekayao ndo wadjo uka wa mwando, na sisi tsi wandru wa uhuziwa, ika ngapvo wa uhuziwa ndao bao ndo wahuza sha sisi, ika udja ritume ribaliye kheri, riredjeze. Naona wadjuwa wendji wafanya uzira ukana, reze nyumba, re magari, reze mali wakao ndo walipvao, izo ndasi, nasi karina udécourager uka shini rumbi, na roho ndjema na yinu Mwenyezi Mungu yaonika uwe yandzao. Eka waona wadeza roho na wakenizo ba Mwenyezi Mungu yadjo ridjaaliya rike na mwori wasaidiye, yadjo riwaswilisha. Azali! Kiki! Balu! Na mufasi pia! E diaspora ngasi balu! Kwezi, eka Mungu ngaliyo le tongo pvanu la waswili, eka Mungu ngaliyo ze janibu zilio pvanu, hola muhuu, hola mtiti, hola mdrumshe, hola mdrumme, lazima rike na tamaa ya ukaya, e diaspora, opvanu wazingara ikomba inu, karina utindiliya. Nasi na Azali mpaka mpakani. Kwezi, wandru wanambia ukaya, hari, ambia Azali, baada hazilwa, harumwa midji mindji, yahe Ngazidja yatsusubutu yahenda, na umasiwani ngwadjo humziya yatsende. Yatsina uze hende Ndzuwani. Idja mwa hafanyisa sho, Anisi Popi. Hayizo, adjo para mwanamshe hatru. E transition idjando, adjo para mwanamshe hatru Kalatumi. Yapvuha le siwa la Ndzuwani djitukufu. Yadje pvanu. Yadje pvanu. Yaonese e témoignage yahahe kwezi. Mabwinyi na mamwinyi wa Komori, Mungu na nusuruni. Sisi ha dzina la Shindzuwani, la Shikomori, la Shindzuwani, la Shimwana Shintsangu kwezi. Sana nte Komori amba Mungu aihafadhi, ainusuru. Amina. Amina. Na mashari ya Azali na wandru wahe. Msimtaka hati amba ze kamba Azali ni Ndzuwani, babu Ndzuwani wahe. Onela Ndzuwani. Nisifanya hangu, wananyangu, ambaye Azali adjitrompe. Asipate Ndzuwani, ataziniwa, azize mpesa. Pesa zahe kamtula, akadhani awe, je m'en fous. Akavotewa, akakamba, je vote zende normal. Bibi kavotewa, apusha ibe. Nawe simwambia ni wanawe, wananyangu wa Ngazidja, wa Mwali, wa Maore, wasi sawa sawa. Azali lawa. Wami hatru nde Mtsamdu kwezi. Akuna hatru, katia yamba kama ya Ndzuwani ya Mtsamdu. Wareme atalibiro mforo hadjeli tanto kwa katu kafu. Neka tini vani, j'ai mes raisons. Be, kalima pesa la mbare we tsi Mungu, mana Mungu atushinda. Wewe mana kama nde wasi. Azali lawa, na Ndzuwani, wanamba nuhambe nga ukao nyombe, ndo tulwa mpanga haya. Ila nyombe, nyombe. Paka la siri jiyo nyombe. Mbili paka hari la dikiju. Udawa la dikiju. Vavu wawe nyombe. Nisapia wananyangu wa Shindzuwani. Surtout wananyangu wa Shindzuwani. Nyangu wa Shahurenga. Amba wadjitrompe mana leo waruwazi. Wasona haya, ils ont honte. Beka kana shuwa, mana mtru avinga fête avolo atsola. Tu veux qu'elle fasse quoi ? C'est normal. Na fête ya hija, na rile. Wa, tsawa sha Marseille, fête iliwa, il y avait pas beaucoup. Adjoni ya haya. Leo nangalia na tamu alovani. Nangalia qualité ha qualité. Wana tamu rija, na siftoja. Wanyawe silemewe. Silemewe. Azali. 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 Amen. Ndzuwani timnusuru. Assalamu alaikum. Marahaba, marahaba mendji, marahaba. Kwezi tamba djitukufu. Karina uziya, ushahidi ziza za shifra za hati. Ziwalilijwao zitabu za ugaplase Farantsa. Na rangu 2004 za dungana. Na wakati wa Komori wa Parani. Na Lyon, na Marseille, na Paris, na Nice, na Nantes, na Le Mans, na midji ya saya. Wafanya ze demande ka wadjo manifester. Ze tsiku zidjao wapvo ngwe. Lazima rike djuma shukuriya, ha ukaya, izo rahama, inu alama ya ukaya, rangu leo ya diaspora, wayi hatiba la saya, kana uredjei dingoni, na ngari shahidi zizao, si wadura tena ya zima na balo zinu, tsi Azali bahi, enu djodja djedjaye, kadja hufuli yabe. Ya diaspora, karidjo uhundra ze haki zahatru, kamtuliliye. Kwezi. Amade na mnamdjuwao. Mwengoni, mwezi azamizao ye ntsi yahatru ndo mdariba. Waheze haki za kibinadamu. Hayizo, yadjo para ye mwananyasi. Dalili, yadjo yaonese, ye namna, wo mdariba, ze haki za kibinadamu. Zendelea wa iho Komori. Karibu mwana mama. Balemewa. Ewa. Ewa. Sabwani djibani. Eka djibani. Wamwandzo nimwone mdru sa mhono nionese ngasi kono ndzima kwezi. Wabarise Docteur Boris leo ngari wambia wana mdru sa mihono. Wamwandzo waone ka ngasi madzima leo. Ni mwana hanyu ni mwana mma hanyu. Muna mwagali. Bahi, mi nde wangu, nakana walo, wana walo pvanu, rendo ambassadeur ne wakaya, zinu tsi haki, rizia iwo rizia. Halafu ngana tolimoniseni, Bon, je vais parler un peu en français parce qu'il y a des gens qui me disaient tout à l'heure que la langue française n'est pas très présente et il y a des enfants qui veulent comprendre pourquoi on est là. On est là parce que le droit n'est pas respecté et que le 24 mars, il y a eu une mascarade. Qui a eu un vote ? Qui a vu qu'il y a eu vote le 24 mars ? Qui a vu qu'il y avait un vote le 24 mars ? Comment quelqu'un peut dire qu'il a voté tout seul en disant qu'il est démocrate, en nous excluant complètement ? Sha na wakubali, il faut qu'ils acceptent qu'aujourd'hui, notre génération, on n'a pas connu la colonisation. On n'a pas connu la colonisation. Et ça, c'est très important dans notre mentalité. Quelqu'un qui est né dans les années 40 et les années 50, on l'a appris à obéir sans réfléchir. Wo mdjomba hakumwambia adaze, hakukubali adaze, parce qu'il avait 70 ans. Il devait obéir. Ceux qui sont nés après, ceux qui sont nés après ont été élevés par des gens qui ont connu la colonisation. Donc, eux aussi, on les a appris à obéir. Alors pourquoi nous, aujourd'hui, on dit non ? Parce qu'aujourd'hui, on ne veut pas qu'on nous vole le droit. La liberté n'est pas une chose qui se négocie. On ne veut pas la guerre. On veut juste que l'État respecte la voix du peuple. On veut que l'État respecte les gens qui votent. On en a marre de, j'allais dire des politiques, mais en vérité, les ministres et les députés, on en a marre qu'ils volent. On en a marre de systèmes qui perdurent depuis 44 ans. Et aujourd'hui, on est là pour dire non. Aujourd'hui, on est là pour dire non. Et aujourd'hui, c'est Azali dont on parle. Mais en vérité, moi, déjà en 2014, j'ai mobilisé des gens pour qu'on manifeste contre Sambi parce qu'il ne respectait pas l'état de droit. Parce qu'il volait, lui et ses ministres. Contre Ikililou, c'était pareil. Donc il ne faut pas qu'on vous mente à vous tous pour qu'on vous dise que vous êtes là contre Azali. Azali va partir d'une manière ou d'une autre. Mais les Comores resteront unis et solidaires. Et on veut l'état de droit dans notre pays. On veut que l'état de droit règne dans notre pays. On veut que lorsque notre frère ou notre sœur est embauché, qu'il soit embauché parce qu'il en a les compétences et non parce qu'il a été pris sous la table comme ça. On ne veut pas que la personne qui soit embauchée, il soit embauché parce qu'il vient du village. On n'a rien à faire de ça. On me dit qu'il y a des politiques qui vont venir ici nous dire que, voilà, on a mon djini, mrenge, on a mon djini. Moi, même dans mon village, lorsqu'ils viennent me parler de village, je m'en fous. Ce qui m'intéresse, c'est l'unité nationale. Et iyo ngamdjo ukiri. Bahi namdjuwe uka leo, on n'est pas en train de se battre contre Azali. On n'est pas en train de se battre contre Kiki. On n'est pas en train de se battre contre ceux. On est en train de se battre pour nous-mêmes et pour une démocratie et l'état de droit dans notre pays. Et ça, c'est quelque chose auquel il faut qu'ils comprennent. Ma génération et la génération d'en dessous ne va plus se taire. Na wambe qualité de Komori karina hwenda. Et alors, mais karina udaza, on ne va plus nous taire. On va plus se taire. Les enfants qui ont 18, 25, 35 ans, qui sont diplomates, qui sont ingénieurs, qui sont médecins, qui sont informaticiens, ou je ne sais quoi encore, ou même qui sont cuisiniers. Est-ce que vous pensez que ces gens-là vont accepter de s'écraser comme a pu faire mon grand-père, ou comme a pu faire mon oncle, ou comme mon voisin a pu faire ? Aujourd'hui, ce qui compte, c'est la compétence, et on veut que dans notre pays revienne l'état de droit. Donc, ils ont le choix. Ils ont le choix de nous tuer tous. Oui, ça va, c'est des Comores. Ça va, c'est des Comores, il y a pas de Wanizaya. Bon, Wanizaya, c'est un terme social, c'est la famille. On me dit, Mogali, ngodjo fungwa. Les envies, tu vois, parce qu'il y a des mamans qui sont là. Ngamwaono. Ngamwandzo na mezi kamera zilo pvanu piya ukaya e daula ibadiliha. Jamais dans les années 80, on aurait vu des mamans venir s'opposer à un gouvernement. Et je vois des mamans qui sont là. Le monde a changé. Le monde a changé et même nos mères sont d'accord avec nous. Et ça, maintenant, il faut qu'eux, ils le sachent. Je profite de la transition parce que quand je parle de nos mères, il y a nos sœurs qui sont pas très loin de Ufahari. J'aimerais les voir. Les sœurs de Ufahari, ngwao ndahu ? Ndo ufahari ngwenda hu. Eh ben, vous voyez, dans une société matriarcale, aujourd'hui les choses sont prises par les femmes, parce que la société doit changer, et qu'on le veuille ou non, on va changer avec nos mères, nos sœurs et nos femmes. Merci beaucoup à vous. Merci, merci. Kwezi, kwezi, ngamdjo ukaya, kamna ulemewa na karina ulemewa. Ngasi pvanu, ili yonese zabari ndrini, leo ye diaspora, zabari ndrini, leo wakomori washemeza uhadji dzima. Mapesa djiri leo, zitubu mpaka. Mdunguro ya mdrumshe, atsidje na fitini mkomori. Akamna ndo hadisi ya mataifa leo. Akutsirongowe, banga mdjodja ndrengwa. Aibu! Haizo, ngamdjo karibisha mziki watru. Ata, tata, oh, oh, oh. Samahani, samahani, mnidanganya. Tsikafikiri wende urongoze wanu wadje, wanu wasa wadja. Okay. Merci, merci, merci. Ewa. Ngamonao, owana hanyu. Wana hanyu. Wanawashe. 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 Ngamkaribisho wanawashe watenea ufahari wa Komori. Ufahari wa Komori woye! Ufahari wa Komori woye! Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bravo la jeunesse! Wasina wawe, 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 Komoro, wasina wawe, wasina wawe, wasina wawe, wasina wawe, Komoro, wasina wawe. Aman, haki na mahaba, dunia ya dini, aman. Uzima utsilawe Komoro. Imara, bendara, zingare. Bendara, zingare. Leo mtadja pvanu, je compte faire za discours. On sait pourquoi on est là. Excusez-moi parce que je parle pas très bien comorien, mais nous sommes vos enfants. Nous sommes vos enfants. Nous sommes là et nous entendons l'appel, l'appel au secours qui se passe aux Comores. C'est très important. Watukufu, c'est une urgence là. Il faut qu'on réagisse aujourd'hui. Nous, vos enfants, qui avons vécu ici en France, si aujourd'hui on vient prendre la parole, c'est qu'il y a urgence. Il faut qu'on se réveille. Naribuwe matso. Rilemewa. Il faut que les choses changent. Il faut qu'on arrête de fermer les yeux sur tout ce qui se passe. On va nous dire très souvent, vous êtes en France, vous ne pouvez pas parler pour tout ce qui se passe aux Comores. Eri djahulu dje. Djahulu, parce qu'aux Comores, tout n'allait pas très bien. Nos parents nous ont envoyés ici. Rikane maesha. Eri redjeyi usiku. Komori, inu ya hatru tsena. Ngamdjo timizi pvanu. Ne matsozi, djusa ye beramu, ipepeye. Ne matsozi, djusa ye beramu, ipepeye. Pvangu ye matsozi, djusa ye beramu, ipepeye. Ye matsozi, djusa ye beramu, ipepeye. Ye matsozi, djusa ye beramu, ipepeye. Na pvangu ye matsozi, djusa ye beramu, ipepeye. Soyons ensemble sur cette lutte. On vient tous pour une cause différente. Mais quoi qu'il arrive, Udzima, nous sommes des Comoriens. Arrêtons la division. Arrêtons la division. Hasontsi. Hasontsi. Mshaba pala. Marahaba. Nous sommes vos enfants. Si Ufahari wa Komori, vous pouvez nous trouver sur Facebook. Je parle à notre génération. Il est temps, il est temps de faire changer les choses. On va pas changer les choses tout seul. Aujourd'hui, on va changer les choses avec nos parents, car nous avons eu une bonne éducation. Namastehi. Mais on va changer les choses, car nous avons fait des études. On nous a envoyés ici pour qu'après nous venons porter notre pays haut. On va le faire, Inch'Allah. Marahaba, ina wabwana walo. Muna waislamu uyo. Wakawari tudjusa walura zisiwani Azali. Kwezi, zinu ndjema za mwana. Haukaya, zinu tsi ndrongo za kaukiri hale. Wana wazalwa hunu, wadje wado hudja harumwa ndrongo hama nda zinu. Apvo ngo lazima, rido watrendeza, ngamdjo rikaliya radhi, nyi mazuki watru, nyi wadzadze hatru. Mwandzo mrongowe, mkubali ukaya, mana mwandzo wana wanu, wadje wake mindru ya hanyu, wake matso ya hanyu. Kwezi, kwezi ngaridjela mne barnamaji. Haizo, ngamdjo karibisa ye mwanama El Arifudin, wa imma kabla ya udjala ya zamani ya pa. Pamuzi so Komori. Ega sitayari. Azali. Kiki. Ezi ya kifujari. Ya makadini. Ya Komori na yeshi. Vive la Comore. Vive la diaspora. El Arifudin, El Arifudin, kwezi. Tafadhali. Allô. Mafanyasi watukufu, neze ali zanyu, no wanazioni pvanu muhundriwao, harumwa ze nantsa nantsa za Komori, ne Ngazidja huswa, hauka hunu pvahanu ikao ma prisonniers ngo wendji, tosa ngari mtosaoni, rimwambiyani uka mbwana yandisa, ne inu mbwana ikao ngedjo renga maha na maha, imkinishiha si wanu wayandisa, kama wana ihusu hayo. Hauka leo, saribu wa kwangu, wamdaye zibaki zo wanantsi wa Komori. Mdjibu, emadhwamana wa ntsi ya Komori. Ka Mkomori kadizi wana mdzadze hahe, mwana mshe wahahe, ya ufu wabwe. Na leo ngaridjo fwelebo. Wanashe wahatru, mahosa mshana, wadzadze wahatru, mahosa mshana. Wao ndo warisomesa, wao ndo warilela, wao ndo warinika adabu na mastehi. Wao ndo wanu ikao waliyaze silaha za ulele maesha ya Komori na daula ya kati harumwa mishindji ya sharia na mishindji ya haki, yo ndo wambwao état de droit. Wanashe wao wadjo hudja Komori, wadja watowe ushamfu wa aéroport, wadja watowe zi ushamfu zila harumwa ze biro za sirikali, hata wadjo buwa ze entreprise zahao, no udjizi wahao, hata udjizi wahao, udjuwa ye ménage, mana walo hunu, wafanya hazi ndjema. Na ngamwambioni tsena, ukaya kapvana hazi ndrungufu, sha pvahe ya twabiya ndrungufu. Apvo nge, ngamweshelezeze ze ntosana zitowa pvanu keza we mafanyazi. Mimi mongoni mwa wandru wafanyao hazi mo ntsi dju pvanu. Imaha yangu yontsi piya tsiwaniliya pvanu, pvanu ndo bandani hangu. Hauka syndicalisme français, mimi tsi ndo pvanu yandisa. Syndicalisme français, manifestation ifanya handani Farantsa, ikao aux années 90, waka permis à point. E ya mwiso, ikao ngamdjo eshelea nyi mlo hunu, naomba ula loi El Khomri. Rifanya mezi sita, na karidja ledjeza. O mwiso ini, o mwiso i communauté européenne, wa sanctionné ila loi El Khomri. Angwe, ganyi danyi na wandru ikao wapvi yapvo kwaledjeza. Haizo, ngaridjo harumwa mnofu wehe mahakama ya Komori. Mahakama ya Komori yaralilwa. Pvanu pvanu ramba kaya ngapvo dictature. Dictature inu yo ukati ha tartibu na micmac na complot. Hauka leo mwishiya ukaya yarifiwa na wananyasi wararu. Ikao sisi wasaya karitsari djuwa ukaya wafanya coup d'État, tsi coup d'État. Sha ika ngapvo mdru ya uwaya, sisi urusi uona. Ika ngapvo attentat, ministre eka rongowa, hau député, ebi eka urongowa, procureur, ele kudjana keze micro, eleza enamna zinu kuzapvira. Hakika. Apvo nge siri shangaya. Na pvanu pvaya ni ustaarabu mbili. Pvaya ustaarabu wa ngapva, na ustaarabu wa manga. Wala ngwarumiya ustaarabu wa ngapva. Hauka ngapva, yo ke one ha mtsana. Ngapva, yo one ha masihu, yo ono mwenje tso rangeta. Na sisi ngadjo rumiya ustaarabu wa manga. Hauka wa manga, wo ndo wahantsi sharia. Wo ndo wahantsi ukaya pvanu, eni ya Ulaya. Eni ya Ulaya, hawa ini mdru ya dhulumiwa, waya ini mshikwa mahakama, i mahakama nde kwendesa. Hawa nge amdjo mwenesani, namna ya mahakama ya Komori yarariye sharia, ai, lema waruma weyezi. Wananyasi wa Ulaya, tsi procureur, sha directeur de campagne, msaidiye. Directeur de campagne, adumu wana waziri. Izo ndo pvanu ka sisi ramba kaya ila dictature. Hauka dictature, yo urariye mishindji ye constitution yambwao gouvernance présidentielle. Kawamba pouvoir présidentiel, na pouvoir exécutif, na pouvoir judiciaire. Ministre yeka dji urongowa badala ya procureur. Ministre kadji urongowa badala ya procureur. Ze mitrongo izo nazo problème. Haya. Alors, apvo ngamshiyao wao. Ngamshiyao. Apvo nge ministre kadji urenga place ya procureur. Apvo ngo nde mana sisi ramba ukaya, pvanu ngapvo dictature, naribadili, basi haki. E pvanu mana rulo pvanu leo ini. E mana rulo pvanu ndapvo wananyasi, wazilwa ze haki zawo, watsirongowe. Mana rulo pvanu leo, risari, rilapvisi wana wadzadze hatru, no wanashe hatru, na sika na uredjei digoni. Pvili pvanu, ngamwambioni, ndrongo ukanga mdjo shangaya. E Komori, ramba ngasi wanga, ramba ngasi 800 000 habitants. Azali, harilapviza ukasi ma SDF, ngasi 300 000 Farantsa. Yabona mtsusheshe hesabu, mwangaliye. Awali ka problème ya micro. Wananyasi mlo tribune na mlo, parce que vous pouvez filmer. Allô, oh, kapvatsi micro. Mtu kweze filmer. Hayi. Sha mi ngamdjo fuza mzinga. Allô, allô. Walo hunu watsukodjo rareze fili watsukuwa. Watsukubali wakunge sécurité. Azali! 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 Diaspora ngasi pvanu! Azali! Micro sans fil maintenant. Arrêtez, arrêtez. Azali na msije kwa Azali na lawe. Sinon, watu watesa. Azali na lawe. Azali na lawe. Na lawe. Azali na lawe. Azali na lawe. Kiki. Na lawe. Mozambique. Na lawe. Direction Mozambique. Kiki. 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 Direction Mozambique. Allô. Ayo, allô. Azali. Kudadju. Azali, direction. Allô. Kudadju. Kudadju. Allô. Azali, Azali, direction. Allô, bon. Haya. Reka rifanye taratibu ya kaya. Sha namkeradhi ni mlobo hunu na msawotsi parce que ze fili na mzirariya. Ngamdjo tsena rudi ndjeri mapvani. Isa rifanya pvani kadiri ya mtu. Mbwana hatru inu, mbwana haki. Inu mbwana ya amani. Hauka wandru wandise mbwana inu, wandru nde mashababi, mawatwaniya wa Komori, ikao wandisa manifestation, entswabili mwe ze élections. Hauka waono ukaya ze vote kazitsapvira ndzima mwandziya zake. Ngamwishilizo wadjao, wandru ikao, pvone ze partis politiques, associations, zontsi piya, pvanu pakati, ngoze la makinyume. Amwengena mkalahi, bikene nkono ndzima, wazungu wambwao unité, hata pvanu mbwanayo mba convergence de lutte. Muhimu ya hatru nde démocratie, ketsi Ya pvili, ma prisonniers politiques pia wafungulwa. Ye wakati ula, ndo pvanu toka tsi hadisi, mahadisi ya siasa hau ya ndrongo madjini. Apvo nge ngamdje ya rumela fungula ka ya leo, e secret iliyo, ehe daula ya dictature, dictature yo kazi, ha morali ya sharia. Eka pvafungulwa, hama nde namna zadjiri, wandru waulwa. Katika ulazimu rione Belu, au Kiki, au Msaidie, directeur de campagne, wadje wareleze namna zadjiri. Kaulinda procureur waye yadje yareleze, akandwa mwa séparation des pouvoirs. Procureur ola ngena pouvoir mwa pouvoir judiciaire. Apvo nge kapvatsi mndru kudjuwa substituer procureur. Yo ndo ushahidi wa onesa kaya, yo dictature. Yo ni hazi, wa Hussein, wa 2015. Amka mrangaliye, baba ni Komori kapvatsi, kapvatsi wada. Kali wana wa dictature. Amka mtu mwenesani. Sisi Yapvo déjà pvo ngasi 1 100 000 habitants. Pvatsina walo Bushini, walo Mdjudja, walo Maswa. Yapvo na mangale mkaya Komori, ngasi 1 500 000 habitants. Apvo nge, namwangaliye namna daula ya Komori yendesiwao. Inu daula ikao rengo uhuru wahatru sha karitsina ntsi. Hauka ntsi yo kantsi ya mwa mishindji ya mshindji, mshindji wa mwombo ku constitution. Parce que constitution ikao kantsi, yo kantsi harumwa ngo ukao, wetu mwa madola, waze hatsi, apvo kaurenge indépendance, nga obligé ureconnaisse ze idara zahe Nations Unies. Ha mfano ili, ngapvo OMS, yo nde usulana ne santé. Ngapvo UNESCO, wo ndo usulana wa wana culture na éducation. Ngapvo wandru wa UNICEF, wa usulana no wana. Basi ngapvo, sisi mafanyazi. Sha. Sisi mafanyazi, organisation yahatru ya RDSAO, yo mba Organisation Internationale du Travail. Apvo nge, harumwa constitution ya Komori, yo nyi haramu. Haukaya, harumwa ze constitution, harumwa constitution ya Komori, wandzi haukaya, si mafanyazi, karina udjuwa enda Komori, rivotewa, mpaka rifanya mezi 6, hau mezi 12. Wo witi. E Convention Internationale de l'OIT, waonesa, Convention 52, heni mfanyazi, harumwa ntsi yarenga uhuru, e patron waye nge obligé mnike 3 semaines. 3 semaines. Hunu Farantsa ngasina droit ya 5 semaines. Apvo nge Komori na tsomoka wa 4 semaines. Mwezi wa kamili. Sha nde umwana twani mkomori mfano wazo pvondze. Emana ndini, yazilwa ende Komori. Yatsidjo mfuvotewa député ya uprésident sabarini. Wandru pvanu woneswa udhulumifu, wao wandru waniso riru mase djaurelewa. Apvo nge apvo randisa karitazia, si wandru wo rilo pvondze, ngarandzao ze droits civiques zahatru, rivoti, rivotewa. Isafara leo karitsuruma mndru. Na mdjoredjei tsena. Ze ndrongoo razifanya, hale na riziye. Hauka ze voti zinu zihibwa, harumwa ndzia zikao corruption. Na corruption, wontsi ni badjwa ile wo mauduhidi. Wantru ndo hiba, ndo hiba, ndo hiba, hata umiso inu. Wantru seze nyungu waro wa warambiyo ni majeshi, ze nyungu za hele, za nyungu, za hele. Apvo nge, sontsi pia madhwamana. Ze ndrongoo zafanyishiha Komori pia zile za zilela. Na pvahanu riziye. Enzu mwenesa mfano, kao, si madhwamana. Ikale wono candidat lo pvondze hadja. Rimbuliye mwango rimtsondani. Enda harumwa ze salle rimremea koti, harumwa ze meeting. Na pvo karitsina droit de vote, wala karitsina droit ya buyo kwa kamkarakara. Akaba na ola mulindo ripare mdzadze hangu ya vote. Apvo nge, ngarambao état de droit, naritsahe namna ya lazimu. Naritsahao ze droits civiques. Ze droits civiques za uvotewa, rivote. Apvo nge bwana ya disa na weke na uhisa. Wakati uwo wana hatru, eni tukandze le Komori mdjohenda, wakati ngapvo mahakama ya kweli, yapvo mfanyahazi wa biashara wa mdjohenda, emiso ya usamishana, ngwadjo bweze entreprise zahao, Kuma ingénieur wadjo wenda wafanye ze hazi zao, sha ritsi no shangaziwa, ukaya, harisi ngaritoshe we Komori. Wana hatru wasomo, na wao watriye baraka, waridjeye harumwa masiwa yahao. Apvo nge tsi ukamle, wakati mdjo udja. Nasi ngaripvoshelao ni marahaba. Ni mwana yahanyu, wala ni tsi mwana ya siasa, wala ni tsi mwana ya parti, sha eka le twaifa likamatiwa, yapvo wandru wenda ta, watsaha ebidi, wamreme msiba pvale. Na ngato mreme msiba pvale tiani. Assalamu alaikum. Azali! Bigi! La mouvance! Diaspora ngasi pvanu! Vive la Comore! Wasi! Karina ushinda ridjibu ye zigo, au kasi karina zigo ya udjibu ye sirikali. Wa imma yanu mabeshelea na urifanyao pvanu. Ili ritie nvuu wananyasi walo masiwani wadjuwe ukaya karina uziya ye komba yinu hauka yinu yahatru ndasi nawo. Kwezi. Eka ridja pvahanu dja pvanu. Si hwandza pvake mndru mndru hazi yarongowe. Pvake motro yarongowe. Basi kwezi. Ngamdjo karibisa mama hatru. Ngamdjo karibisa mama hatru Sharifa Abderemane. Karibu kwezi. Karibu kwezi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ze habari zanyu pvina, watukufu, madjamalifu, madjisate kweni. Tsihimi pvanu, wo wakala, wo wazade, kamili. Mwanamme kadofa ikozani. Hakika. Nimwambie nukaya, mwanamme kadofa mira mezi shenda. Kweli. Nimwambie nukaya, mwanamme hapva tibili. Rikamili, lesera mapuzi. Nimtsika hudja, baya, riwonana djana, rifanya fikira yokaya, si wandru wazade, ne kudjiliwa na pvili mwa pvanu, nikana hatru sontsi piya. Hakika. Ne kudjiliwa na pvili, ne sisi, Aïda nalifanyiwa pvanu, sontsi piya, rirongozana haina mndru mzade yatsukudja. Yatsudja pvanu, narirongozana, ritelefoneyana, rambiliyana, ridje pvanu, riwonese usikitifu waho wananyasi. Wafungwa, no wafiwa wana, wana wahatru. Nele djimbo, nele djimbo. Yapvo wasiku wa leo, ntsina zindji zo mwambiyani. Nele djimbo. Hari mhazite mna djimbo mtiti. Ewa. Aye, mshenzo yitsi. Madame Shanzo inavuwe. Madame Shanzo inavuwe. Narihime rimtowe pvanu. Azali. Kiki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ewa. Ngamonao, ani. Weyi mama hatru sha ngaridjo hamba wende star wahe maandamano, mashallah. Ina mdru lazima asinye mna autographe kwezi. Marahaba, mama hatru, mashallah. Marahaba. Kwezi. Kwezi, ngarendelea ule barnamaji. Ngarishukuriao. Haukana ndziyo wakati ya nisa maandamano yanu kwezi. Karina uzia, urenga wananyasi, wedja pvanu weonesa emakoza yahawo ne zidjiriwo harumwa entsi yahatru. Kwezi, ngarikaribisao mze wahatru, Tulai, ikao wayi mengoni mwe, wayi nde shefu wahe notabilité yahe le bavu kuu lahe Mbadjini. Karibu kwezi bwana mze wahatru Tulai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, mawatwaniya wahe diaspora, mambano renda wahe Ngazidja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum salam. Kwezi watukufu, handani, ngahumshukuriyani, neze juhudi zahanyu, ne namna mwadjitekeleza harumwa eshiwandza shinu pvanu leo. Haukaya, hakika, Mungu wono, ikao, kwezi watukufu. Timiswani, mwana ikao madhwamana, eshikao shinu, mouvement populaire yahe diaspora. Waramba nimwambieni, nimshukuriyeni. Nimwambieni ukaya, namhodari mtriye bari. Namhodari mtriye bari. Be utsaho katsohundra. Haukaya mba pvanu rilio pvanu. Kena ukiri. Ka ze jitihadi zahanyu, ne ze juhudi zahanyu, ngazo ukiri zike bari. Mngu kana uridhulumu. Mwenyezi Mngu kana uridhulumu. Ye utsaho katsohundra, ye uhundra na utsowa. Ngaritsowao, sha ngaridjo uhundra. Utsasiri tsi urentsi. Ba insha Allahu, ngaridjo hundra pvo kantsi, au ka Azali ngudjo ho mwezi. Kwezi watukufu. Tsikandza nimwambieni uka pvanu leo hadjo hammo. Leo, ikaubidi ya Union Afrique, ya Union Européenne, wamtria mbinguni. Hauka usibutado rikaza uswamba ka si ma SDF. Ni hapva mi ngamumriyo. Azali, ngamumriyo. Haukaya ze ndrongoo yazambao, nukusona mwanadamu ikao. Mwanise utikifu wanyu, yazipvirao harumwa entsi yahanyu. Zo ndjo mwambiyani, Azali nende hata ngudjo roha pvala. She tabu uka ngudjo roha, katsulole ukaya. Yezi, yanu majumba udjana ulawa. Kapvatsi shahadja, shatsuhenda. Inge shahadja, shoka shende. Mandela, kadjobaki, yariwania, hapvasa inu, rimwa pia samada inu, reto esta kabisa. Wenge kwezi watukufu. Tsina zindji za hamba. Mana ngamdjuwa uka, ngarisubuhao, ramasura mtsana kartulana. Ndo wamwambiani uka wanama. Bana Shafi Busharafu, amba nimwambieni ukaya, ze ndrongoo mwazifanya pvanu, ne jeunesse, wambeshelani marahaba. Ye Komori ngiyo ye jeunesse ya mauri. Na wanu wanu pvanu. Sha tsi nasi. Azali kutsina pvwapvira. Azali kutsina pvwapvira. Azali kutsina pvwapvira. Hantsi ze arme wendeza. Assalamu alaikum. Azali! Kiki! La province! Vive la diaspora! Vive la Comore! Kwezi, ambomoze mfasi ndo kaya. Kapvana male male yatsohutswa. Mwanadamu yetsi djabwe, yedja yehwenda. Yetsi djafi, yeduha mvuhisa. Bahi, yewe! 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 Mauti matadji shahwala. Aibu! Kwezi. Ngamdjo para siku wa kikao tsina huprésenter, owendji wahanyu ngamdjuwao, Docteur Ibrahim Barwani. Woyi mdru ikao nde kina wandru watwalia o utamaduni wahe ntsi yahatru. Apvo ngwe, uliho ngasi harumwa wakati wa dictature. Ikao, mono, mono. Ye manotable wafungwa, bahari wandza wa manifester. Wa manotable wanahwa ni mna mdji. Aibu! Yapvo mi nadjibu hasheo. Haukaya, karidjapara shinu Muhammad Ali. Haizo ngastabisha o Docteur Ibrahim. Tafadhali. Barwani oye! Les guides. Wanama, wandrushe, waume na washe, wanashe watru, wananyashe watru, mawatwani, wajamilifu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Letsengwe lisa lifungu pvo zibundu. Ewangwane, ewangwana, uhana narire ndani lambwe, sati rore, wangwana mashujaa. Zemba na razi kabili. Fitina uvuzi. Azali no wahana. Kamina mdru mze wangu, nguna mrehemu, hakahamba, amba, lilanda pviri la boboni, emadji, lirehowa mtsindzangwe, lepazi la dongo, lipasuha, ngena mtsuri nikaze mbayi. Libali liyo wana. Bahi ele pazi, laye komanda mrema debe, lipasuha. Haizo, mimi wanama ni misabanu, walimengu, mawatwani, mlo pvanu, watwani karendembi, hautweste ile dzina Mnyezi Mungu ya mbalo, watwani nde ukohamba ndrongo, ukohamba za uzi, na ndrongo zeheza ntsa. Uwo, ndo kukana usiku hata makuzi nkame, hakana usiku hata mindru nkabwa, ewatwani ndanyi. Haizo, owandru rambao wandru wadzima, ende madjana nikiwayo niyambe pvanu. Wandru rambao manotable, warendeha wandru wadziro. Emahakama yarendeha na kama. Owandru wa siasa, warendeha wamezi wa siasa. Haizo, ngarilaaniyo, owandru warumiyao, owandru udzima wa shikomori, ikao, uwo, wo utsanganyo wa Komori, sha ko wapvandza usa. Oko tsi ndzitru mbonanye. Maana masiwa, ngena mwananya, wahe lesiwa djindru djina, sisi pia, sisi, wamba ukaya, enyo moja, so moja, na ihe nabwe, isihe nabwe. Owamba djilwalo pvanu waelewa. Yo nde ntsi uwe ngome yakaondwa. Haizo, owananyasi, wandru wadzima, wahenda, wakahandza walaani, omdji mtukufu, wa Ntsudjini juzi, ziwapvo hazi wakaudjuwa. Maana, Ntsudjini ya mgongwa, wa pvilo, na mdji wa ezi. Harumwa madjando yahe Ngazidja, Harumwa muda, na honya kwamba ya, e madjambo yo mararu bahi. Ngasina Ntsudjini, ngasina Mbeni wa Doha Ntsungu, ngasina na Kwambani oha Nkonjo handuza Sidalamu. Iho ndo hala wa Tambwe, Muhama Ndume, walo hamba e Tambwe, na Tambwe wa Habadi. Eze djadji ngarizidjuwao. Haizo, harumwa omva unu wa eshudu wa ntsi, ngilazimu watwali ndrongoo izo wambao. Ye mndru mdzima kadja paro kamba indara. Ye mndru mdzima yoka mndru mdzima, shika ka mndru mdziro. Haizo, sisi wasaya, ngariwambiyao wananyasi walo Undroni. Ukaya ikilabu ya Undroni, ila ifanyiwa ni wandru wendji wanahe masiwa piya. Kena umkinisha wandru wadzima, wadwende wabwe kulabu iyo, wandru wenyeya. Ikilabu ila, ila wandru piya watata hatru, wababa hatru, nusungwa uhakini, nusungwa watamo prison iho. Kena ukiri wandru wadzima, warenge mdji wa ezi, wahe alam ya Komori, wa urende mkata nkorwa. Sisi, kadja paro ka warumwa. E Komori tsi teya, karina udjwa utrilwa mwa mridjo, karina udjwa utrilwa harumwa mridjo. Eka mrenge paha, mlitiya harumwa tundu, omwiswa ya